A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Salam rindu kabake sugalo penggemar balerong di kampung maupun di rantau. Dengan izin Allah, kami datang Pulau Baliak membawa oleh-oleh peminantangan berjudul Pitaruh Ayah Jilid keempat volume 1 dan berisi nasihat untuk anak nan gadis calon nak daru kandidat ibu pelanjut saku keturunan. Tarimalah dulu sekadar modal awal pembuka langkah. Beko carilah tukuk tambahnya. Tidak saja dari buya di surau-surau, juga dari buku bahan bacaan, dan banyak bana di masyarakat untuk disimak dituladani. Semoga bermanfaat dalam menuju rumah tangga nan sakinah, mawaddah warahmah di bawah naungan derita Allah. Salam dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oi maninya udah dini kombuki itiran anyo neda atahan juaraya oi nana sabali on neda bagalan oto. Mano nak kanduang janyo ayah anak nan surang perempuan tabu sarueh ketinaman bijo sencek kedisamai harapan ayah jubundo. Ansu-ansu kamari duduk anak ayah na ingin babarito bakato bayoyo baru diang bemuti-muti rai talipe keritambang. Jadi ya bagowa katulai bagiriak sadang panganalai tasimbah. Kinilah masuk kutikonyo ayah maurai memapakan pasan amanah Jepitarut. Coba simakkan. iyo ambo simakan. Adapun nan utang de ibu bapu kepada anak perempuan sepanjang adek jesara adalah ampe perkaro. Manulah hargam nan ampe pertamu mahabang mengamaikan. Kedua bakekah turun mandi. Ketiga menyerahkan sekolah ju mengaji. Nan kehampe menikahkannya. Di masa musim kini nak lah tiga utang nan tabaya tinggal sebuah halulan say, yaitu banikah baijab kabul. Adapun beralek melewakannya itu bangkali ninak mama kakok karajo dalam kaum. Ba itu konon dalam adat cupa tetagak kedisi say raginya minangkapau. Kau kenalah tahu juona. Rimbo dialah jemu pakai buek dirancang jurun diangan. Lah bule kato sayo antaro sabalah menyubalah kami segiru minantu. Iyo ya. Tinggal menanti kutikonyo membilang-bilangkan hari. Insyaallah janji dikarang di bulan Syawal besok nangko. Sinalah kapa dilayakan masuk beralek nikah kawin. Sebab karena itu nak mahanta biduk kesubarang melapeh anak berjunjungan. Wajiblah pulau bagi ayah iyo menunjuk majari. Sepanjang uku jejangku menuri alua jepatui martabat menjadi istri. Sepia dek ninek mama upia orang nancadiak cendukio balu buat dalam jebudi bepadang laweh juaka rimbun rampak di pengalaman. Dek beliau apunan kurang nak. Banyaklah pulau pengajarnya. Ayah memangku jauh gamu mama membimbing jauh adaiknya. Ulu laki ambalau inggo tinggal di anak memakuakan. Ketahuilah nak, adapun kejadian perempuan dari patahan tulang bengkok rusuk Adam sama lakidah. Baik itu menurut syarat tersebut di dalam tarikh agama mana mengabarkan. Maka joko diambil maknanya perempuan kembalan laki-laki ibarat pasangan roda ganding nan bak sayuk balik batimbasi nan timbangan tarajuno.
Talataknya di sebelah tidak. Pahamangko sebelah tidak. Disuo tampe suami orang memaci tampuak tangkai. Kumandan di rumah tanggo ibarat nangkodoh di lautan. Jadi ilmu dek nangkodoh mengaji lawi baharulah. Karena lawi dibaconyo paham jo angin kaba kisah alun badai inyola tahu. Satantang kakuk perempuan memagang kemudi di haluan memapah bidua jo pedoman. Taluak kualo alamaiknya menuju ranah pelabuhan di mana sawah tadi buang. Kok nangkodoh taguah dianjuangan gilo jo sorak jo perintah. Jurumudi taat jo suruh mato tajam telinga nyariang. Patu disentak laya sampiang aluran kapal dibelokkan. Atau marapuang sementara bataduah di ulak pulau menyisiak di salo karang pandai bertenggang di Narumi. Makonyo nak. Walau tak samo kedudukan balain tampe pakai taga, namun orang baduo tanggung jawab menuju pantai tanah tapi salamai pasisia jumuatan. Artinya sayo balain sabu, searah balain nado, suriah nanajak dahulunya menjadi undang sampai kini. Itulah garan hakikatnya nak. Mangko istri sebelah kida bapantang tagak disuo. Singkek rundian pendek bicara, istri bak wakil presiden umpama penungkek dek pengulu supir duo tiba di oto kopilot di Kapatabang. Tampeknya di rusuak kida usah melompek na disuo. Konon pulau tagak di muko padusi jadi pemimpin. Jangan. Nyampang gagang melampau junjuang nak sitokar membawa oto angek lalaka dari tungku alamai kacau rumah tanggo ancau kebirau di bueknya. Walau samantang pun dak itu usah pulo menjauh-jauh cogu walau jauh penyinduan. Ranggang laya jarak di batin lai sekandang tak sabaun. Atau mandudu mai kua panjang kama dihelo beturikan nyato kengarai semua tajun usah. Itu batagah di ugamo tak cacek sepanjang adai tapi butuh kemah namun. Binguang istilah orang kampung bego basur motawi. Jadi kalau baitu di mana posisi perempuan ko ya? Mangko terletak di nang sadang ujung jo pangka nak setimbang alua jo patut saukuran. Pakaikan raso jo paresu. De awak tagak di sampiang jarak nan bukan bantaro. Mako nyampang babelok kanan kalam nyato menyimpang kanan salah. Sintakan kok nyota lengah. Ingatkan kok nyota lupu jagokan nyampang takalo. Syaratnya hormat jangan berkurang, jo santun menyapu liau tutuan lunak-lunak lambui. Setantang patuah ke suami menurut suruh jo perintah menjauh larang pentangannya, itu kesifat perempuan bawaan istri bayak-bayak. Sampai Nabi mengatakan, seandainya dibolehkan menyembah selain Allah, aku perintahkan wanita sujud ke suami. Baitu kaji nan badanga. Lah undang pulo dalam adai. Tagak junjuang tagak lesiriah kamano condongnya tungkek kekian gagang melili. Oh, mangkaswinya tunduk 100%. Bukan baik tu do. Sadundun adek jo sarak sabunyi dalam pituah ikulah bunyi pituahnya. Turuikan kalau nyabatua. Ingatkan nyampang tersalah disapu joko menyimpang. Tapi sesudah diingat dikanakan dipapah ke jalan lurus inyo marentak karejo, biarkan nak luli surang awak jen ijan semua karam. Ketahuilah nak, saat tantang banamu anak gadih, bak taluak labuhan kapa cobungo intayan kumbang, itulah lazim di alamku pasal biasa dek padusi. Tapi sebanyak-banyaknya kapa hanya ciek dapat bersawah. 2-3 kumbang melayuk saya kuasa jauh gula hingga lain minta diharamkan. Mungkaswi ayah? Di masa musim bak kini nak, dek pandang pereso sudah dek ganggam pacik lahare satukan matu juati. Nan lia bi anak tabang nan jinak sajo keripawi. Ibarat buah pentun orang ditantang tambang taboke dibakeh tunggu apa nabangan. Pasaklah pintu are-are usah membuku paulasan. Hilang laia lupa di batin ijan di kana-kana ju. Yang lalu biarlah berlalu, yang tinggal hanya kenangan. Kini-kini ayah ngekkan. Sabalun langkah kabarayun tak kalau lenggang kabarara.
batuakan niat nawaitu pasang ikara dari Allah. Jodoh lah sudah dahulunya saja dirahi bundo kanduang jalan tarantang ke ditampuah. Maka bacokan lafaz penyerahan pasarah diri kena satu. Bismillahit tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Insyaallah ambo amalkan. Dek jenangku takadiannya pasangan Tuhan menantukan. Tadimolah jo hati suku ijalah hati di Paragu matu nanusah di Parembang. Bersyukur do kelebihan paga siangi elo-elo di sinan tuah tetonggonya. Basaba jo kekurangan umpang sisi lah nak nyelangko buanglah niang celakunya. Insyaallah nak nan guyah indak kalara dek lai pasak na mengungkuang nan condong alun karabah dek tupang tunggak menuin. Yo, paham ambo. Membantang titian batu jalan rayo lurus mendata menuju padang bahagia. Itulah resepnya pergaulan lama manih berumah tangga. Ikhlas asa mulonyo, pasrah apa adonyo, baru timbul sifat kanaah terasa lapang dunia nangko. Cubalah pandang berkuliliang nak, mencaliak kiri jo kanan, lah banyak cerminan kabua ambiak tuladan ke pengajar. Dek mato paliangan setan, hawa nan pantang kalintasan na pasupan tang kerendahan di sinan tanah cilakonyo. Nan bak samisa buah pantun, ulah menampak kilek kaco dibuang cincin batu intan, sapatah kaji basangketo di sinan surau batinggalkan. Lah di pangku mangko tagamang mendapik raso kailangan pasangan tagok urang ungkai. Olyang nan alun tantukar, marentak badayong surang, kiambang kesangko gurun lah lulih baru menggapai tangi apolah ke gunonyo. Manuna ganduang nyanyo ayah buah hati limpo berkuruang sumarak rumah nan gadang danga kan bana jale-jale simak kan bana nyatu-nyatu nak jale tembak alamainya. Ketahuilah pihak, adapun berumah tangga hubungan suami istri indak lain indaklah bukan bahimpun orang nan badua bapalun laya jebatin. Nan bak gatah laki ikain semiang tak cari tangga makin sasah kian dalam antahku hati menyudahi. Bukan nan inggo-inggo kanji ranggang di ambun nan setitiak tegisia serak beserai. Atau bak campua ayah jeminyak setampek balain raso batin masisiah beparinggo. Tapi batamu karena niat, babau karena iman, macarai karena untuang. Si Karin Sultan Pengulu berbaju kesumbo hijau di jari tekanak cincin ilia kabaruah mukul jalan. Si Karin Sultan Pengulu berbaju kesumbo hijau di jari tekanak cincin ilia kabaruah mukul jalan. Bak putiang laki kaulu dipati lilin jambalau ke tangga raso tak mungkin entah ku Allah menggerakkan. Baitulah pinta doa ya. Amin, amin. Perkenankanlah ya Allah. Kaulah yang kalah pandangan jauh nak. Tukiakan pandangan nampia. Banyak pasangan urak ungkai tulak belakang di nandata ulah di hawa nang kamuku. Alun tantu biduak kekaram nang kodoh tajun dahulu jurumudi melompek surang. Samo mencari kapal lain pesisir tinggal untuangnya. Cah carai sabanta kawin bajando setiap liku. Ko indak gugua dari tampuak suami memberi talak. Padusi merutuhtan dan menuntut meminta carai tangga-tanggalah rumah tangga. Mangga kok sampai baitu ya? Sabab disangku bernikah kawin nan bak semisa perkuncian orang menggalih beniaku. Tibo di labo semua galak, nyampang ko rugi basi tangka, kunci pacah kabinet bubar ujuangnya talak nama baco. Atau nan bak semisa nayak bendi, kusia rangkik kudo menyipak roda nan duo baliang pulo orang menompang bendi lain. Bukan baik tu nak. Tapi angek dingin samo ditahan, hati gajah samo dilapah, hati tungau samo dicacah. Bersatu di dalam suka, bersama di dalam duka. Patah sayo otungkek paruah habis daging tulang dirawi. Walau baalah penangguangan, biar diampeh dek limbubu hilang timbua di lamun ombak, samo berkayuah tapak tangan namun pulau dihadang jo. Payah juga berumah tangga kok kironyo. Memang payah nak. Indaklah mudah jadi istri juru mudi di rumah tangga kambalan idu ide suami. Banyaklah rukun jusaraiknya babilang sipai ke dipakai.
Menurut pandangan ayah, orang nan bukan cedek pandai. Kaji rendah sekolah tanggung taga de paham je menyimak. Adapun menjadi istri guru besar di tengah rumah manajer di padapuran asisten bagi suami. Bariklah baban nan bertanggung, barik tak kama dilimpahkan. Tahu-tahu jo kedudukan nak. Pandai-pandai paci amanah pidoman usah dibelokkan. Nak nyoba suo nan dicito supaya pacah nan diama. Karena diri ingatlah tugas lagi jabatin setimbangan. Apa mau kasih ayah? Banyaklah orang yang menyangka bahawa nentuah dek perempuan hiasan badan dirinya ialah rancak rawi elok potongan sumampai sari yang berpilin taluak dalam tanjung menjorok. Roman segeh kulit warasiah kunyang alun putih talampau hitamnya manih menjalino. Abuak katua ombak berombak muko babulan nampak baleh. Kaki nalungkai bak bilalang jadinya menduri landa. Bajalan segan jual lalai malenggang cakau-cakauan mato lindok kumbang betadua. Sengyang tangguang galak tak sudah menikam sudik matonyo keceparuduan menggilo. Subhanallah. Maha suci engkau ya Allah yang telah menciptakan makhluk secantik ini. Tapi ketahuilah nak, Allah menjadi sunatullah sipai alam berubah-ubah indak nakaka di dunia ko. Nantagang kajadikan dua cakoboneh nanti kalesui tarang beransua jadi galau, itulah adai bagi alam. Kuanyo rencak bakayunkan elok disangko salamonyo mudo pai tuo mendatang hilanglah tuah tak bakasan suami tagak bepaliong. Nambak pituah dalam pantun taluak bayu labuhan kapau lando pulang di sikoci bungo layu kabunlah tinggal kumbang dan tidak inggok layu. Dek sebab karena itu nak hiasan nan tak kunjung puda milik nang kakak selamonyo ialah menaruh barang sesuatu wujud dan tidak kanampaan inyo ado takacainda. Apa tu ya? Itulah inyo hiasan batin budi baso bayak perangai. Dek mudo jadi pakaianlah tuo makin paralu kok mati di kanang orang juo. Gampang lai kayo jugudina. Rimbun rampak je sopan santun baso nan endah pamenannya. InsyaAllah mudah-mudahan. Lawi dikundak tak bariak, padang ditampuh tak barangin. Tapuji dek orang banyak, sanjuang tibo tuah mendatang. Lilin ambalau dek suami jadi parakek rumah tanggo. Kini-kini ayah ingatkan, pailo laku jo parangaina. Mului manih kucindan murah budi nempantang kajuan. Tadi gadih selendang dunia bak rabuang sambil alun ranyah di bawah hati gadang. Sesudah menjadi istri, dapat junjungan laya batin, ansuan-suai duit mampe. Tahu dia dengan gendang 100 tangkah dengan kai, besi tinah kalau mengecek, batarati kalau melangkah, tutuan lemak-lemak manih bakato di maparalu. Jalan bamaso bakutiko, bukan serupo kumpayanyi di maliku di mata sampang. Jangan. Sekali-kali jangan. Kok galak usah mengakah mencaliak menakut-nakut mato nan ijan di palia. Itu cilaku orang padusi kayah bana pandangan orang jatuh martabat perempuan. Adapun tua harga diri asa bermulai pakaian karena je penampilan. Mangkonyo sanang hati ayah pinta je pintu dari bundo. Nyampanglah kawin suak nak usah baju sampi-sampi kain jarang tubuh tersingkok konon tersimbah penaruhan. Usah, ingat mana itu. Pakailah jilbab baju lapang malaga padu-padui. Gamak sadang patut terbau jangan sugalo berlebihan. Kalau lahir rapek pagaran ladang nak tak mungkin taranak masuk. InsyaAllah bala menjauh selamat tinaman mudo sananglah hati rang bertahun. Yo ya, ambo paham. Salampih dan daripada itu, mangkonya jadi samparono basi nambayi diringgi lama betimpo peti santan. Bayar yang akhlak jo ugamo sagandian budi dengan iman adat dipaku hukum syarak. Dek sebab karena itu, mohon harapan dari ayah, pakuai pasa agamo na, pa banyak amal ibadah sembayang ijan dilupakan. Elok parangai alun cukui, sopan disantun alun sadang imalah jua palanggoi. Baalah bana ketaguahnyo tagak menjulang rumah gonjong bau kia bemego-mego. Ko indah inggo disandi dirawang tunggak mencakam sio-sio menentang rapah.
Bagoyang di angin lalu maliwak di hampai badai kok kunun gampunan mahoya. Tapi nyampang rumah lai di sandi taga adat batumpu syarak budi di kungkuang de ugamo, itulah insan sejatinya jadi muslimah luar dalam hidup diganggam rida Allah. Mancayo di pribadi, tarang sumarak rumah tanggo bendangnya sampai ke negari tahan juang jensi suami. Sehingga basuo bak kata Nabi, baiti jannati, rumah tanggaku adalah surgaku, istri menjadi bidadari. Insya Allah, mudah-mudahan. Sebuah lai onak kandung pasan pitaruh dari ayah. Curiangan saja dahulunya nak Allah bersuriah besi pasin tantang kakuk karajo tugasnya orang laki-laki, yaitu suami mencari nafkah, menjauh kediampiakan dan indak kediadokan. Istri di rumah tangga wajib mengurus kelengkapan barang dan matah dimasakkan, itu undang-undangnya. Dek sebab karena itu, tahu-tahu memiku ababan, pandai matok matunkan arih batenggang jenan sampi. Mulai mendari pekarangan halaman jurusua rumah, taruh surambi ruang tamu ke belakang ke kamar mandi sampai ke bilik ketiduran. Susun para bui kameh-kameh, letakkan suatu di tampeknya. Patu ilai tampan tabau segeh barasiah nomor 1. Sehingga selesai matu memandang saju hati sanang pikiran. Tuah de orang punya rumah puji talabuh dek suami sinan nilainya perempuan. Biasa ketik dipadukan barang kasa murah harago indak salangkuk bagi orang. Indak masalah. Tapi ibarat orang manggaleh kemana. Dek pandai mengaka barang mahatuk menyusun galeh. Salusin panu hara-hara sakodi tokoh labalan juang. Orang nam punya mani mului labih pokok nama lampi. Baraja jahit menjahit. Marindo sulam menyulam mengguntiang membuat baju. Indak bana menjawai upah. Tapi sekadar untuk dipakai. Nyampang kok larak penjahitan tambah jetumbuk sekurangnya usah ke tukang jahit juga. Ba urusan masak-memasak ya. Setantang urusan dapur soal memasak minum makan itu para lu wajib bana. Nan pakasiah bagi suami bukan ramuan angku dukun indah asimai mantu-mantu minyak sinyonyong bunga rampai. Bukan itu. Tapi masaan bumbu gulainya salero tibo dina lama di sinilah sayang kesangkuinya. Walaupun taruang dicubadak japan jopaku nan digulai jarian jopate sambawo. Tapi dek kanai agak agiahnya labiah kalio sambarandang. Ulah dek pandai rang maraci, taraso asam garamnya santan jelado saukuran. Taki cuah lidah begindo wapaluah makan papanya hilang sugalo jari payah. Tahu bak raso gule bana, tempe disangko dendang ju, lanyato tungku pangkasare sekileh cando pawayam lah tesanga barunya tahu. Nyampang bacarai talak duo untuang bakarek sementara sinan datang dayo nalamu. Bukan rawinya nan takana, indak rancaknya nan marupo pangek lawaknya nan manggilo. Oh jando japuk den surui dan rubah parangelamu indak den buek-buek lagi. Rasailah rasai. Bakato orang candokio jadi pituah cedek pandai apalah garan pituahnya. Lupa-lupa cara basawah tingkek canjangnya kehidupan. Apa nyo nanti go tu ya? Pertama, sajak nendari mulai kawin sampai sekolahan anak masuk muda maurak tandang. Itu musim kasih bakasiah saling asih istilah orang. Itu musim kasih bakasiah saling asih istilah orang. Kedua, masuk asah mahasah menjalang anak kadigadang, sadang di tengah pesawangan sampai beralek berminantu. Samu mengakeh basi tungkin basen siang kain laki bini kayu liek kapak lamaja. Di sinan zamannya asah mahasah nak tajam samu memaku saliang asah kecek ramudia. Nan ketiga? Adapun nan ketiga zaman asuh mahasuah. Sesudah baban talapeh bajak la tangga dari kudua menjalang tua mengarisia, badan rangki darah la dingin ngilu tibo panjang teraso perhatian maran suakan dua. Baganti-ganti maurui gilo menumpang-numpang ngangik nan bak sepasang anak kucing. Itulah masuk asuh mahasuah. Saling asuh basuh halihnya julo-julo kecik orang kampung. Isi rundengan tapasiannya nak
Banamu pasangan idui pilin bapilin laki bini hakikatnya samu merasai. Sanasib sepenagungan sarantak sarayun langkah barek yuringan sapikul. Walau besilang adang-adang rata tak sampai baparinggo. Biduk lalu ayah basibak kiambang betawi masamulo. Hujan rinai ambun batumpak kabui alun anginlah tibo sinan sumara alam nangko. Agaknya itulah bahagia orang namukan. Rumah tangga nan sakinah, nan mawaddah warahmah di bawah rahmat ridha Allah. Untuk mencapai itu ya? Banyaklah rukun jusarainya berbagai sifat ke dipakai. Setimbang hak kewajiban saukua kari jusaruang sinan hakikat sabananya. Jika dikumpah dipaketek dapatlah ayah himpunkan 6 nan wajib anak pakai. Apa nanam tu ya? Nan pertama menaruh hormat sopan santun. Yang kedua patuh saratu dengan taat. 3 basaru bayoyo. Yang keempat samu tajun samu mencari. Yang kelima menjaga martabat namu bayak. Dan yang keenam sabar jo laku parangainya. Tolong ayah uraikan cie-cie. Itu yang pertama. Sebagai mano ayah katakan, suami itu adalah pemimpin. Pemimpin bagi istrinya, pemimpin di anak cucu, pemimpin di rumah tangga. Apa nan hak dek suami, kewajiban bagi istri. Mungkaswinya ya? Mungkasunya ialah menghormat, memuliakan, menjaga nama baiknya tuah dan sampai kelintasan. Kulai tapakai nan ba itu nak timbul wibawa di dirinya kesah datang pamor malake. Di sinan mesin lidahnya tagak marawa pimpinannya tali pengabek lama ngungkuang. Ku dibawa cara baradai, suami sama je pengulu tampuak tangkai di dalam kaum ikutan di anak buah. Naknya gadang basa batuah beliau wajib dimuliakan. Diamba-amba digadangkan dianjuang diangkat tinggi. Barulah timbul martabatnya gadang di payung nan sakaki basa kaum pasukuan batuah pulau di negari. Maka nan daripada itu pupuilah colok si pemimpin jatuh merek hilang maruah bak batuang hilang sembilu. Kok tiba dia yang gadang ranggah kulai cetok di bawah kuku nan tidak nyari yang lain. Musang maintai dari sama si kok mahampia lang bebega cabuh lalasuang di bueknya. Singkek katu buah rundengan nak tantang hormat ke suami itu perintah dalam syarak berdosa gadang melangganya. Basuruh pulo dalam adai sumbang tercalo padahannya hino tercecek dalam kampung. Biarlah suami kurang gagah memakai ala kadarnya indak balabiah badurang. Atau bansai indak memaci manggaleh di kaki limo karajo pegawai rendah. Biarlah apa boleh buat. Itulah nasib dia suratan tak guna disasalai. Namun baituna dek hak nyolai babarikan hormat istri tak berkurang. Timbullah pede wibawanya hilang minder jorandah diri. Walau di pasar jadi budak di kantua suruh-suruhan, tapi di rumahnya jadi raju bagandiang ratu permaisuri, istri babudi bau gamu bini tuladan tunamoyo. Itu nancako nan pertamu. Nan kedua? Sudah tu pulo, adapun sifat kedipakai bagi si istri baik-baik ialah taat saratu patuah. Turuikan kata suami, antikan segala tagah. Usah pahlawan pambalintang ijan penyanggah di pembantah pantangkan kata nadare. Capek tibo kalau dipanggil sugiro pai kok disuruh pakai amalkan nasihatnya. Di hati ikhlas tanamkan, digarak sungguh nampakkan bukan karena dek tapaso. Angguk anggan bamuko masam membudek mengaceh-ngaceh turun tanggo sambil bermurai. Janganlah itu tidak baik tu, pantang. Kok bayi keluar rumah izin dulu dek suami ijan malasau-lasau saja. Berjalan mandok-andok mainda merusuk-rusuk. Itulah nyatu balarangan batagah bana diugamu banyak daliannya pada syarat. Sarantak panggilan tibo antara bapak je suami. Imbauan laki dahulukan tangguhkan ke orang gaek. Mungkasui puasa sunat adu ajakan dek suami. Orang gagokkan beribadah utamukan kandak beliau baitu surah ayah dangat. Ba kalau nyo salah.
Tantu lawehnya ada batapi nak, kok panjang babari ujuang panuah di bateh baparinggo. Nyampang disuruh kenang salah, manampuah doso kemungkaran melawan hukum syariat, usah patuah mangguak saldo buliah membantah dengan kilang. Lah laki jilbab baju kurung disuruhnya pakai rok mini, ijanam wah. Kesurau ditagahkannya mengaji, inyo tak suka memasang bete yang ketujuh, lawan. Indak berdoso melawan ka suami. Indak berdoso doh.
Tapi malawan jo sopan santun membantah jemulik manih. Usah batangka bakatengkang kuno minta carai. Tantangkan itu. Dah boleh. Pakaikan undang orang tua. Malawan guru jo pituah. Malawan mama jo kebenaran. Kalau melawan ke suami? Jo alasan. Artinya pakai argumen jo logika. Jangan emosi si buransang. Elo-elo membuka kato. Batarati kalau berundiang masih tinah dalam mengecek. Siko terpakai bijaksana pandai bertenggang di narumi. Dan bak sanisa jo umpamo membunuh hula di pasamayan kok tanah dan sampai lambang. Panggado usahnya patah banyak pun tak sampai leso. Tapi hulanya mati sekutiko. Sari itu ya? Sari? Ayo sari nak. Sesari membuka kunci. Namun tiok kuro-kuro banak kunci cari anak kuncinya. Sampai besok. Kesimpulan pitaruh ayah, adapun patuah ke suami hukumnya adalah wajib. Taat kepada perintahnya itu paralu. Tapi sabateh di lingkungan hukum indak menyimpang dari syarat adat mengkawi jantan langgar. Kelai tak pakai tak amalkan jadilah istri baik-baik di bawah payung ridha Allah. Mudah-mudahan. Nan ketiga apa ya? Adapun sifat nan ketiga basaru bayo mau pakai bermusyawarah. Di dalam rumah tangga biasa selisih paham sangkito silang pendapat. Ado kalonyo samukasui samo sarah setujuan carunya saja nambah tukar. Sayo balain sabui sairi yang indak sejalan. Nan surang di jalan pasar menuri labuh nan golong baliku berbelok-belok. Walaupun lambek kesampai salamai pulang cepai. Nan cie jalan meminteh. Potong kompas merusuk-rusuk capek tiba lekeh besuh. Tapi bahaya kadang risiko sio-sio utang ketumbuh tak kasihan negari kalah. Maka dek laki kareh kapalo nan bini gigih karengkang samu indak namu mengalah. Akianyo parang basosok sumpah sarapah waktu catak pirang tabang galeh melayang jadi tontonan ranca kampuang. Kadang-kadang pedusi kuna egois nak manang surang namuah betagang urek lihia banyak kandak tinggi sangkutan. Lanyato galih tongkang gaji ketek cukik sebulan si mama banyak kandaknya. TV alah PCB pulo HP Nokia nanya minta Honda bebek berkandak pulo. Atau bersua suami ceke sampili kiki balapi di pasar segala maha lado garam bareh lenayak balanjo hendak berganja selero nak tinggi jo. Ado pulo urusan empiang. Tadorong sasik mengecek urusan jajan paja-paja melukui segadang gantang. Sayang deulah salah sami indak menyambung dengan bak kabel miscommunication caro kininyo sampai heboh bekaru arang. Pendeknya nak. Adalah saja pangkabala ulu cakak induk sengketo. Itu biasa. Itu lumrah. Indak lawi nan tak berombak alun gunung nan tak berkabui paminan iduit tiap hari. Nan pokok caru menyikapinya. Kok taganang capek bandakan. Mailia agih bemuaru melimpah gadang mulareknya. Maknanya carikan solusi. Nyampang tibo sudi siasik tuduh dakwa salah sangko. Usah disambut je emosi dulu. Basumpah berdemi Allah jangan. Tak perlu. Usah pula dibawa diam masak bodoh indak peduli cuek baso gaulnya. Itu kan tanda orang sabar ya. Bukan di sini lah tak sabar nak. Kenalah pula basi pakak dipandam di lulua surang ke bilik dindi yang malatuhkan. Disingkuk ke orang lain di kakak kian kamari jo laki awak perang dingin. Salah gadang pihak. Itu bodoh tumah namanya disangko ubek panawa upeh jeracun dan kabulia. Tapi baa tuh ya. Bawa berundiang elok-elok. Cari solusi badialog. Agih badalia keterangan nan mungkin nan masuk akal. Santano awak tadorong takilau sasik juga wasui salangkah minta maaf. InsyaAllah di sinan karuah kajaniahnya basuo saya nalandai cakap usai sangkito hilang. Percayalah kaya. Nah, sebaliknya pulau pia nyampang awak berbuat sangko gak percaya hati beratak kweh. Kabar dibawa angin lalu atau asuang pitanah orang antah ko isulah namanya. Tanyo suami elo-elo. Cari bana masuk nan bayak sadang kutiku bunga kambang bersuku bergalak-galak.
Di sinan diusua di pareso klarifikasi baso kerenno. Oh, itu makasih Basaro. Pendeknya nak, apapun saja persoalan penggulangi awak berdua jangan mahangok keluar badan. Basaro bayo mau pakai je musyawarah jo dialog menyelesaikan. Namun lah habis tenggang do kalaka lama suak segulau be jangan kegegak tambah pasu. Tatiangkan pakai nampati ke kami ibu jobapo ke mama di rumah gadang. Itulah orang nangka menjanjikan. Mudah-mudahan nan rata tak sampai pacah. Jan ol yang membawa karam golek ketibo di nan rata. Ketahuilah kan, kadang-kadang sengketo membawa rahmat. Lah basobo ujung jo pangka hati lah suri kanan bana hujan taduah kabut menjilah. Itulah pupuk kasih sayang, itulah seninya rumah tangga. Tapi bagunyi buah pantun, bidua pincalang nak rangtiku badayuang sambil menungkui, basilang kayu dalam tungku di sinan api mengkuidui. Camkan itu nak. Insya Allah, ambo pakaikan. Dengalah pula selanjutnya ikulah sipek nan kampek, yaitu samo tajun samo baranang membantu kakak suami dan tinggal menampuang saja. Setantang suratan nasib elok buruak sakit jesanang hino mulia kayu musikin. Allah bertantu jak dulunya masuk di rahim bunukan doang. Tinggal dek kita menjalani. Nyampang talabuah kenan muju rasaki lai merandah hidup mewah harta banyak. Bersyukurlah. InsyaAllah bertambah-tambah baik itu Tuhan menjanjikan. Tapi pula kok nasib kurang beruntung, batenggang di banang salai nambak karakok menjek batu, kian sayuk kemari senggang, mangku bersabarlah. Babanya sabar jurilah ikhlas tawakal menerima untung tak guna diratoi. Nan utang ikhtiar jauh sahu, sakit sugiro ceriube, ha Allah na menyenangkan. Kok bansai rajin mencari, wajib mengakeh jebekureh resaki Tuhan na menjamin. Oh, batu kecil ayah. Ya. Teraduk ke badan diri kau pia. Santano nasib lai tasimbah dapet suami yang memaji. Sananglah kami memandangi kambang Arabu ayah bundo. Tapi nyampang kok tibo ni nan nampo nak iduk nan angok-angok ikan mengakeh di ate batu mencotok di ate rantiang. Turun tanganlah bau sao bantu mendayuang rumah tanggo. Insya Allah. Umpamo tagak ditani satu ke sawah yo kapara pai menyabi baku balu usah anggan bamiang-miang jan takui balas calacah nyampang berdagang banyago bantu di pasar di kadayan ijan malu ijan lagensi kok marau di kekilimo ataupun pegawai randah betukang menjawe upah si tokar cengkarya oto gaji nan tidak memadui satulah awak bekuampe samu wakayuah magaling samu Umpamonyo ya. Umpama ayah contohkan macam menggaleh lontong bubur samba mengenik di lapa orang di rumah jahit menjahit atau memacik julu-julu. Pokoknya apa nan dapat sahabat teh mungkin jo patui. Nan pangkah halal tak menyimpang memakai jujur jo amanah. Itu saja. Nan perlu ayah ingat karena ku iyo sinan ketigonyo ado ampe rukun sarainya. Dan pertama dapat izin dari suami SPJ carotan tuanya, surat perintah jalan. Dan kedua, indak terganggu tugas rumah pandai-pandai bagi wakatu. Dan ketiga, jago diri, jago martabat luruh pai luruh pulang. Dan nagampe ciek laki milik bersama ulu duo berombong ciek. Isuak kok nyampang berasakin, jan tibo sombong takabua. Di kaca langan labak langan awak membali ame surang indak tarago mengupakai ko tiambo ambo jepit tiambo nande udah bajijik jo Itu cilu namanya tuh ya. ndak boleh tuh ndak boleh sebab itu kata ayah nasib ko badulah tantu nak dek mujua sepanjang hari dek malang sekijok matu buruak disabui banyak datang suami sakit talatak musibah tiba melintang atau singke umur capek peminto ajalullah datang menjapui awak indak tagamang lai de Allah marasai da ulunya Allah hampe tuh ayah tarangkan. nah ikon ang kalimo sabar jurila perangainya dulu kan Allah ayah baca tentang hakikat perkawinan membantu bangun rumah tangga
Ialah berhimpun orang nombor 2 dalam ikatan nikah kawin sepanjang syariat hukum Islam. Dan bak gulo masuk kiai yang menyatu tak cari tangga berpalun laya jabatin. Ibarat campuran 2 warna, antara hitam dengan putih kini menjadi abu-abu. Bak sirah ditimpa kunyang jadi orangnya sirah pinang tangga aja corak mendahulu. Baitulah pulau keadaannya nak. 2 sipai sama mengalah. Antara istri je suami kait bakai keduanya bernama 2 sapilin. Namun di awak baru-baru mencuba ikolah baru. Tentu jalan selangkah belum sampai pakuat sepancuang tak memutui. Sabar-sabar mencari paham. Perlu akatu beradaptasi, perlu proses pendekatan. Maka pihak sebelah nan padusi dituntut pandai bertenggang baganjua suri gak selangkah. Rela membungkuk sekapalo nak lalu badan sabatangnya. Paham jelaku parangainya, tahu jusipai tabiatnya saratu arif karenahnya. Kalau baitu ya, padusiko selalu di pihak nan mengalah. Bukan baitu nak. Iko kan kaji untuk istri, untuk suami balain pula triko. Nah, ayat tadi kan. Taradok perangayasa sipai bawaan dari laya pola karakter jawataknya. Itu bendera surang-surang rumi manuka merubahnya. Umpamu gigih kare hati pemberang je pemburansang temperamental sangi pembawang. Patuah saulah lurih tabung pandiam tak banyak cencong laku sabanyak orang pulau. Nyampang balawan 2 sipai basobok kareh ke kareh. Tabilah hangit bunga api angih tabaka keduanya. Basuo pendiam je pahantok sinan hanyang disiko anok sunyilah rumah berkuburan. Santano dapet laki baga pamberang panayat hitam. Pandailah awak membawakan ijan di sonsong ngalirannya. Sadang membubuang menggajuju pada peh agak sejamang. Beko lah turun sudah malam tiang lah tadua hujan sadaro. Giliran awak meningkahi. Disiko ayah ingatkan. Ijan sugalo dikadukan. Kecek sindiran rang subalah di pasar di kijo urang anak lasak melapor juo. Ijan. Apalagi dibuso-buso alun disangai nyelahangek konon disiram minyak bensin tampan teparun jadi baru. Hati-hati. Ketahuilah nak. Darah itu sama jua api. Setan asalnya dari api jua ia mengkonyo kalah. Pandai-pandai menyiram nyopia. Dinginkan julu nak lambui kalau perlu jua ia matu. Kalau orangnya pandiam? Kok laki awak rang pandiam garak lamban lambek berkisah banyaklah duduk dari taga. Pancang-pancang sumbu kompornya boleh nak angin suasana. Tapi jangan terlampau cuki overdosis cara ubeknya. Disuruh pai bademo kampanye bersorak-sorak berbalik awah penabangan bisa melonjak anak maji. Awas. Aku inyo para swati, para bo tipih telingo pantang mendengar kata sumbang. Agak-agak kalau berundiang pilih-pilih ke dikatukan dan sampai goyang antinenya. Itulah pitaruh hayah nak. Minta diama dipakaikan sesuai mor dengan bawi setimbang gulo jokopi sinan niamatnya rumah tanggo. Sudah itu ada juga ya? Nah, itu nampak ngabisan. Yaitu layanan secara layar terhadap pihak suami. Adalah tugas kewajiban awak sebagai istri orang dalam menjaga maladeni. Sajak nandari minum makan, baju, pakaian, kelengkapan. Taruh lingkungan pergaulan serta amal ibadahnya sampai ke hobi peminannya. Cako kanalah ayah sabu tantangan sipai pembawaan gaya hidup kebiasaan. Indaklah samo tiap orang. Baitulah juo seleronya. Tasabui minum jemakan baragam kandak selero. Ada orang nan tak pemilih, apa ada terima suku nan pangkalai kemangannya. Goreang ke goreang tak memantang makan juabuh lah suah juo kalio jari yang elok kana. Nasi talambiak je takari yang ayat tangek je dingin saulah tak banyak kincong. Ada pulon banyak kandak parlenteh tinggi salero. Alergi juga lepaku coba dak wai tak ajan hobinya kepala lawak. Kok tibo menggulai ayam nan gadih nan kunang kaki ayam kampung ngedabia surang. Tapi ada juga nan sadang elok indak memilih-milih bana sareknya usah talangga. Sare apa tuh ya? Nasinya putih berasuk, minumnya ngangek kuku,
cacah garam bagatuk lado ulam rimbang jagar yang mudo para luain dek beliau. Meniko pak limpo ko. Sumbarang samba tak menolak luar selain daun pintu segala daun dilapahnya. Ayam buliah itiak pun jadi dagang kudo jika berputiah sadunya oke, sadunya laswah. Hanya ciek pantang larangan, ijan bana samba malam. Walaupun gulai tenggiri asam padeh goreng ngarabu pangek kalui jedin yang lambok, tapi siso kapatang bangai sabinje aram ko nyusimpuh sarimah indak kamakan. Marentak kai kalapau jamba taidang bertinggakan duduk teman wong.